وين سيدي دي توالين تو كو 5 زعما باللي تمور تقبيليت اطاس يتفر اطاس يتفر دا شو كان ونسعيا اطاس لي ميديا ازمرن اد مسلاين في اللسن تي كو 5 تروحو مناطق غطايوض سكفولد اين اد اد فكام تموت تقبيليت اما ديناصورن اما اما ذي شناين اما ذي مسنون ذي الاحريش من الدونيت ادني دناوير عندما تيديرن ذق مظال تكلتا نروح بلجيك او نوير يون نفكير يون نفكير اطاس في السنن لدغا تسو ثاني نو اكتيد يوغرن سنن مليح خطر ذي ولي خدمنا اطاس القديش كني سنقار سقبيلي سوميت اللي بلوري ديسيبلينير بوليفالون اشكون يحوزان تكلوث لا بانتور يحوزان اشنا لا شونسون اتاس الحوايج دازوري او سونس بروبر دو تيرم كني قارن فرانسيس يتيزير دي بلجيك دي بروكسل دي نان يخدم مطاس لي زيكسبوزيسيون كان في تولي مكان سياغ غدات نسكاين يوث يوث داغن يتمسلا يطاس اي وما ظل سيت ان ارتست ارت انترناسيونال يسعى اطاس يتبعان اما سي كندا اما سي فرنسا اما سي بلجيك اما ديال ثم اطاس بقى نو ما ظل وكان هاد الثقلم تيد تتوليم بوبكر 50 اسيني الزول في لك بوبكر الزول مقار في لك ويدي تحتي سنين النوبيات سنين غدا على الزول الدماغ تنمت يعني باسكو سيرار ولا مقارن لي شين كابيل ولا بريس كابيل مدون لا بارول دونك سي تان قرن سي اون اون اوكازيون بور ان بو سادريسي ا لوت كوميونيتي عند حسب حقوق الحقوق الخدمه اللي يخدم غادي لا بلجيك توتون قرن en parlant aussi de d'où je viens, de où j'ai appris l'art, comment il est venu vers moi. Donc, je te remercie de pouvoir me permettre de les divulguer à travers ton émission. تلمي تمس حمسي بوبكر نكيني الفرحي وضم قرآن أشكو حملة كتاس تبع كتاس مكين كين دنورفار كانك نير دي بسكوسنين ثمانيين كنير مي لو غلط غران تبع كتوس ساعه تطس لي لي بونديكسيون انديك خدمه الحاجه اللي كيرزن بسم الله دي فرونس انا شون سي 90 96 ودنا بلجيكي بوس ارضاتنا ديال في لك كي كي دوالي 500 ميل ماشا اميرن لي مويان تكنولوجيك متشفتي كنتورا اي غي جان كتورا نسمر انا مسوال سوا ولا النكير الانترنت باش كنا زغنا وكذا غادي توالين باللي ابو بكر حمسي ماشي من ولا يسعى امزو مقر مقر مالوريزمون كي تدينا لي ميديا كابيل امازيغ دا كوتي ومشات راسي كلاني دو لوت كوتي ويجو ني دو حد اي نو ذا فلاس نكنيس تي كيساك نروح نو ذا فلاس نساولاس اي تيك نيرون سينير اي كيما ثنا ابو بكر حمسي زول فلاك وتلميذ شادي قبلا اسقسي غمزوارو مولا شاغيليف اضحكوا حمسي بوبكر ذا شوز عندي دلول عندي دي تومبا لمي كوا حق بلجيك ارتاكارا كي لولا غيكايت لي زوريجين نون نزغو جدي لا سايدو دي اش دي نزغو دونك لو كنينا غيرا غخام طال مثل نار لا كولتوري سانديسي با عيب بنادم ديش نقخام عايز بنادم اللي خدم ينكاشات ولا عنديسك باش هذيش الموسيقى سيتي ان بروبليم مي من بعد ابري 63 جوست ابري 63 يمكن اللي هضر مزيان بيان سور جو ديكوفر الكونسيرفاتوار د بكايت واحد صادق حنا عبد الرحمن بيان سيتي مون بروفيسور جيتي انتريسي بار لو شون Donc je suis allé au conservatoire, on a commencé à apprendre donc à chanter, on a créé la première chorale du conservatoire de Béjaïd au Crémien. Et en même temps, il y avait Djamel Ahlam, il y avait Al-Ghazir, Qassem Djawer,
Il y avait beaucoup d'artistes qui après sont devenus connus. Donc, c'était une période, en tout cas, pour moi, qui était très, très, très importante parce que on était libre, on était indépendant et ça m'a permis de m'épanouir à travers la chanson. Voilà. Et puis le guet, donc j'étais obligé à Alger pour les études. Et d'une Alger, j'ai continué. J'ai d'abord eu la chance de fréquenter une chorale polyphonique d'une Alger qui était composée de coopérants, donc français. Parce que l'année chez nous, il y a uniquement des chants en français qui sont harmonisés. Donc, c'est des chants à quatre voix, etc. Et la chanson polyphonique, elle m'a donné un peu une ouverture vers l'universalité. C'est-à-dire, Jacques Brel, on chantait des chansons Brel, Moustaki. C'est comme ça que j'ai pu être en contact avec ce qu'on appelle la chanson extérieure. Et puis, j'ai profité de la chorale Mélan on a organisé ce qu'on appelle des stages de premier degré de direction chorale. J'ai participé à trois stages. C'était une ambiance, comment dire, une chorale, c'est même familial, c'est une famille. Elle est composée comme on connaît, d'hommes et de femmes. En bas, tout doucement, j'ai commencé à apprendre la guitare. La guitare, j'ai trois, quatre accords. Et puis, je me suis mis à tout simplement à composer. Mais déjà l'octogone, j'avais le souci de la sauvegarde du patrimoine carré. J'avais un magnéto et j'allais, je la faisais chanter, je faisais chanter des pans, j'enregistrais des chansons. C'était un travail que j'adorais faire. D'ailleurs, la preuve, c'est que quand j'ai fait mon service civil, je me suis retrouvé au service des technologies écologiques et le CRAC, qui était dirigé par Delmouloud Mamelha. Donc, j'ai fait beaucoup de déplacements au nom du CRAC pour enregistrer justement les musiques de l'Algérie un peu partout. Et j'ai eu l'immense, j'avais la chance avec Delmouloud d'assister à l'Ehlil à Timimoun. À tout le monde, on a participé à l'assemblage, j'ai fait des enregistrements avec le Madra, l'Ehlil, mais il y avait plusieurs genres de musique. Et puis, quand je suis revenu au laboratoire, j'ai commencé un peu ce qu'on appelle à écrire ce que j'ai entendu, ce que j'ai vu, etc. Et de là, il y avait une chanson, d'ailleurs, dans la Lila, je nomme, c'est Salamou. Salamou. هوا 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 هوا
j'avais envie de la chanter en Zénith, Del Mouloud, il m'a aidé à prononcer les mots parce que les Zénithiens ne prononcent pas le R. Donc j'ai fait cette chanson salarement et puis en entendant la musique, les Qarqabous, etc. J'ai fait un Tamhara Dit Gourari. Tamhara Dit Gourari, c'est la bienvenue des. L'Ahlil, en fait, l'Aswa, c'est des tribus de plusieurs villages qui viennent à Timimoun, qui est le centre, avec des étendards où ils se réunissent pour rendre hommage à Silhaj Boukassim, qui est quelqu'un qui a pacifié la région, l'Okhmien, par la chanson. Par la chanson, il a, parce que Zizlan avait des guerres entre les tribus. Et puis après, j'ai eu aussi de rencontrer à Alger des chanteurs, donc lui dire Farhat, Moussrian, tous les chanteurs de l'époque. Tous les chanteurs de l'époque, on se retrouvait, on se voyait. Et en plus, l'Ukrainien, il y avait quelque chose d'extraordinaire. Chez les chanteurs, c'est qu'ils travaillaient, ils avaient un but, ils avaient dans leur recherche des paroles, de la musique, ils avaient un but de pouvoir dénoncer à cette époque l'état dans lequel l'Algérie Mazirane, c'est-à-dire l'interdiction à l'époque, carrément presque. De parler le berbère ou de prononcer le mot amazigh. Hernan, les moyens, il n'y avait pas de moyens de voir. Il y avait un studio visuel, un studio d'enregistrement. Si tu habites vieille, tout là, Timimoun ou Lazrara, pour acheter un pull de guitare, il faut monter à Alger. À l'époque, il n'y avait pas de saxophone, d'instrument, ou là, il n'y avait pas de guitare. D'ailleurs, les flûtes mères, ou bien en roseau, ou les petites plumes, mais il y avait quelque chose d'extraordinaire, il y avait la voix, le chant et la musique. Et avec ça, il y a eu des très très belles chansons qui ont été réalisées. C'était un peu le Hirakna à l'époque. Le Hirak parce qu'on dénonçait. On dénonçait, nous, déjà à cette époque. Vous dénonciez avec l'art, avec l'art. Avec l'art, parce que l'art, ouais. Là, c'est quelque chose qui n'a pas de frontières, qui s'ouvre. Il y a une sérénité dans l'art. L'art, on l'écoute. On le rejette pas, on l'écoute. Donc, ouais. L'art, justement, c'était l'étendard. On avait utilisé l'art pour chanter, pour dénoncer, sans qu'il y ait de la politique. On n'était pas, on faisait pas ouais. De la politique. Il n'y avait ouais. Pas de parti, il n'y avait pas de parti. On était des artistes. On était ce qu'on appelle la dignité de la Kabylie de l'Algérie, c'est les artistes. Si aujourd'hui il y a quelqu'un qui peut encore donner la dignité à notre pays, Karasen, c'est les artistes. Bien sûr, les artistes font des très très belles choses. Hein. Donc, comme le Réhné de musique. Donc, j'ai baigné dans ce milieu musical, on faisait des concerts, on se retrouvait la faculté d'Alger, Michel a continué des trucs. Donc j'ai commencé à jouer aussi, à composer pour éventuellement faire un disque, ce qui est très très difficile de l'Ukraine, vu le manque de studio et on n'avait pas beaucoup de ce qu'on appelle d'éditeurs, et, etc. Et Mziane Rachid, à l'époque, j'avais composé une chanson qui s'appelle « Seir Tidilir », m'a fait les paroles, parce que c'est un magnifique pour notre voiture, avec beaucoup de succès. Et il devait faire le deuxième, et qui je devais être parmi les artistes qui allaient composer les titres de ce deuxième. Malheureusement, le disque ne s'est pas fait. Et puis j'ai encore la chance aussi de, par la chorale, de continuer à chanter, à exercer le travail technique, parce que dans la chorale, les exercices respiratoires,
noir, on travaille ce qu'on appelle les nuances. C'est tout un travail, parce que la chanson, c'est bien de la chanter, mais ça se fait pas, c'est comme un sportif. Les échauffements, tout ça, ça m'a aidé. Et j'ai connu Kate de Yassine à cette époque, quand il était à Bedouin. Et il m'avait demandé, parce qu'on avait remarqué des Bedouin, à l'époque, c'était le plus jeune. Attache le Wachou, ça a l'école, donc c'était jeudi, les congés, étaient dans la rue. Mais maintenant, il y avait de les faire chanter, de leur apprendre la musique. Et donc, j'ai accepté avec cœur, j'ai formé une chanterie, Dina, en fait, Yassine. Et puis, l'Institut national de musique, Aranyid, l'année de Madame Sehaksi, on voit que vous êtes très, très intéressé par la musique, par la chanson, par la recherche. On a décidé que je suis à la Yougoslavie pour faire un stage de musicologie. Et puis, pour moi, bien sûr, c'était à l'époque, c'était quelque chose d'extraordinaire. La musicologie, c'était vraiment apprendre, avoir les moyens, les techniques pour donc enregistrer, écrire sur les musiques du monde, etc. À l'époque, je suis allé à l'arrière chez les pères de la WM. J'ai quitté l'enseignement. À vous, Vukian, un chou de bois. Pour situer un peu les dates, parce que à chaque fois, de l'année, check les dates. Un chou de bois, et voilà que je gagne à l'Yougoslavie. Là, pour le moment, ce que je viens de dire, c'est dans les années 75, 76. Voilà, mais ça a commencé en 70, mais on verra d'ailleurs. Et donc, vers les années 76, je devais partir donc en Yougoslavie. Et j'ai quitté l'enseignement, tout ça, je suis allé à la famille. Donc, je faisais mon service civil. Le service civil militaire. Voilà. Donc, j'ai fait le service de la roi. J'ai fait 6 mois. En bas, j'ai demandé à aller chez Delmoulud Mamel pour m'occuper du service d'entraînement musicologique. C'est comme ça que j'ai pu y aller faire mon service civil. Parce qu'à la caserne, j'avais un groupe. Après, si tu avais un groupe, Moul Mamri, il t'a ramené avec lui, mais il demande de l'île Gourena, de Carré, il y a une fois, il y a une fois, il y a même une fois, on a dit que tu l'as dit, il y a le côté musical. Voilà, donc, j'ai commencé d'abord à faire un camp des enregistrements un peu partout, j'ai des gays, j'ai été interviewé, Sadqa Djaoui et tout ça. Et puis après, on a été donc toute une équipe, anthropologue, il y avait des ethnologues, il y avait des Mouloud, nous qui avons le côté musique. Donc on a fait un voyage de 10 jours à Timimou. Donc quand je suis revenu, donc, ce qu'on appelle en musicologie, on écoute une musique, etc. Et puis on écrit voilà, le nombre de participants encore. Quand ça s'est passé, est-ce qu'il y avait du vent, est-ce que, voilà, c'est des choses... C'était en quelle année? Juste quoi, ça de bouquet? C'était vers les années 70, je parle en belge, 70. Allez, 70, 75, 74, 75, avec voilà. Les environs. Voilà. Tu avais quel âge? Pour que tu te souviens de la vie. Qu'est-ce que tu avais là? Maintenant, je suis né en 52. Ah. Donc, peut-être un peu plus. Je fais jamais attention à mon âge, donc je reviens jamais pour dire ah oui, c'est quelque chose que. Il faut que je fasse le calcul.
C'est... Non, tu sais, Abouvekir, c'est important pour nous. Pourquoi? C'est pour dire qu'on peut regarder à l'âge de 22 ans, un petit peu, Allah recherche le patrimoine, Allah culture. Tu es jeune, il y a 22 ans, à travers le Kéou. Ah oui, oui. Je sais que moi-même, c'est la belle époque des années 70, la année de Sam. La belle époque des années 70, le Wayem. Ah oui, c'était magnifique, mais Amkaran, pour réussir dans la vie, pour avoir la volonté, Amkaran, il faut tu aimes ce que, quand on aime ce qu'on fait, on trouve la volonté, on trouve le temps et la durée pour le faire. J'étais, dites-moi, qu'est-ce qu'on avait de l'occupation? Qu'est-ce qu'on avait si ce n'est de s'occuper? Alors c'était pour moi une occupation très, très, très intéressante. Donc, ce passage, Wahid Al Mouloud, et puis on a été dans Wina, le CRAP, on a été à Ethiopie pour faire un travail sur les bijoux. Donc j'ai profité aussi pour enregistrer des personnes, des trucs, toujours du côté de la musique. Donc c'était, j'avais 22, 25 ans, j'étais jeune, hein, ça c'est sûr et certain. Donc voilà, c'est et puis après, quand j'ai été à l'Institut national de musique pour aller chercher mon carnet pour aller en Yougoslavie, ils m'ont annoncé, voilà, Monsieur Hamsi, vous n'allez pas partir en Yougoslavie parce que ils m'ont trouvé à chaque des trucs invraisemblables. À mon avis, ma place, fils d'un gradé ou là, d'un ministre de l'Arabie, donc je me suis retrouvé sans y aller en Yougoslavie. Tahrar, l'enseignement chez les pères à Bebelouel, parce qu'à chaque Bebelouel, donc je me suis retrouvé dans un état de dépression. Je veux dire, j'étais complètement perdu. Je marchais puis le visage, sous bord, je venais même là, ça des policiers et j'insultais Bogdan. Je ne savais plus. Et puis soudainement, Bachat Zartiani, qui réfléchissent et tout, les membres de la chorale polyphonique, c'était des coopérants et tout, ils se sont réunis. Mais Zaran Blé ou les Arabiens, tout ce qui s'est passé, ils ont réservé, ils ont payé, ils ont un stage de direction chorale premier degré à Carpentras, en France. Ils nous ont ramené à la répétition, parce que même la répétition, les retours arabes, c'était pas bien, ils m'ont annoncé, l'ami du Cheikh Hamsi, voilà. On a décidé que tu ailles faire un stage de direction chorale à Carpentras. On te paye le voyage, on te paye les clients de visa. Il n'y avait pas, donc on paye le stage et tout. Et c'est ça qui m'a calmé. Raha, Carpentras, j'ai fait mon stage. Et puis sinon, à la Hatmouth. Et on a eu encore la chance de voyager à représenter l'Algérie au 8e Coralie de Vaison-la-Romaine. C'était un très grand rassemblement international maintenant près d'Avignon, Vaison-la-Romaine. Et maintenant, donc la chorale a chanté des chants où du même Allah Katrahmati nous avait harmonisé quand même un chant à quatre voix. C'était le premier chant dans le monde maghreb ou autre, qui a été harmonisé. Parce que l'harmonisation en Zik n'existait pas dans le Maghreb, mais là. Donc, on va. Vous, l'harmonisation d'une tâche à quatre voix, parce que voilà. Et Erna, il y a
voilà, c'est la seule, c'est le seul chant harmonisé que et donc donc a besoin la romaine après chanter, après avoir chanté les chansons, qui te donne à ta guitare primo, j'ai chanté mes chansons. Et en plus, les chansons de Dieu de Morgan Chenou, donc je donnais un récital en plus de la présentation de la chorale. On a été ensuite en Angleterre, aussi à Rupakente, Zinadahan, on a représenté l'Algérie avec nos moyens, on n'a pas été envoyé par le gouvernement algérien. C'était les coopérants à chaque fois qui payaient, c'est les gens de la chorale. Et bien, avec Dina la vérité, je commençais vraiment à en avoir marre du pays. Mais à Sawa, il faut que je voyage, il faut que j'aille quelque part là où je pourrais enregistrer. Mon but, c'était de recherche de sigle, on carame une cassette ou la 33 tours. Donc, j'ai pris mes papiers et tout ça, là, à part ça. Mais avant, comme je connaissais Idir, et Idir avait ouvert ce qu'on appelle l'édition Azoua. Okay. La maison d'édition. Bernard Idir, il aimait beaucoup ce que je faisais. Il aimait beaucoup. Et écoute, j'adore ce que tu fais. D'ailleurs, il y avait une chanson plus tard que j'avais fait, c'est Eddie Hier. Il voulait la reprendre. Il m'a dit, est-ce qu'il me donne l'autorisation? Bon. Il m'a invité à enregistrer chez Adam. Et c'est comme ça que j'ai fait ma première cassette, la Pousse de Pousse. Et là aussi, j'ai retrouvé aussi des musiciens, en Israël, tout ça, ils ont participé à l'orchestre de l'orchestration de mes chansons. J'ai fait une cassette. Ils ont tiré 2,45 tours. Et puis, Kemar, parce que de François, Kemar, il y a des trois mois, je voulais dire. La première fois. C'était en 76. En 76, il était faire l'album Minek. La cassette en 78, mais à Paris, en 76, Kema, 77, Kema. C'est-à-dire que je suis resté un peu en base, c'était en 77. Et puis, j'avais un visa. Je sais qu'après, Idir, Kshmar, chez Azoua, c'est en 77. Et j'ai fait la cassette, puisqu'en 78, on sert dans la Belgique. C'est très important pour l'histoire, les nouvelles générations qui où il faut dessiner les détails. C'est à peu près la même époque, mais aussi la première cassette de Azoua. J'allais en parler justement. Vas-y. Donc, chez Azoua, quand j'ai fait que j'étais le huitième artiste, Matoub était le premier. Et c'est cette cassette qui l'a fait connaître d'ailleurs. Et Matoub, j'ai eu la chance de le. J'ai jamais parlé avec lui. C'était le jour où j'enregistrais. Il est venu parce qu'il devait parler à Wahid Idir. Donc, un peu de loin comme ça, Zalat a discuté pour je sais pas quoi, etc. Donc, j'ai pas eu la chance vraiment de. Il fréquentait pas le temps parce que. Il y avait la maison d'édition, et juste à côté, ils avaient ouvert un restaurant, un café-restaurant. Et c'était là que tous les artistes kabyles venaient. Mais Matoub Ben Rahmarbe ne venait pas. Donc, j'ai fait l'enregistrement et tout, comme le design non Ishka. C'est Arat Galou, à l'époque, ça, il a travaillé là, en Belgique avec le Front du Nord. Le Front du Nord, c'est des Belges qui ont aidé les Algériens. Pendant la guerre, des avocats qui défendaient les condamnés à mort en France, qui avaient même qui s'évadaient, on les faisait ramener d'ailleurs à la Belgique. Donc il y a des écoutes à la Belgique, des gens comme des naturels, tu auras un nouveau visa, moi je m'appellerai, sinon j'allais continuer donc à vivre à Paris. D'ailleurs, à la Belgique, il était très bien reçu. Les policiers français m'ont refoulé vers la Belgique.
Donc, je ne savais plus retourner à Paris. En Belgique, j'avais pas un visa, j'avais un visa de 2 mois, juste pour un aller-retour. Et là, en bas, il y avait un avocat, Serge Moreau, qui est très connu, qui a été le plus grand avocat qui a défendu les Algériens et tout. Ça, avec quelques membres, ils ont tout de suite, ils m'ont pris en main. Et grâce à eux, avec des petits concerts que je donnais, j'ai commencé à chanter à Louvain-la-Neuve, à l'université Louvain-la-Neuve, un peu partout, avec quelques petits concerts, parce qu'il fallait avoir des contrats. Sinon, j'ai pu avoir, il fallait partir à Londres, déposer des dossiers et tout, mais j'ai eu ce qu'on appelle les papiers professionnels, une carte professionnelle. Wow. Oralement dans la Belgique, voilà. C'est comme Karasne. Je suis venu en Belgique pour 3 jours, ça fait plus de 40 ans. Quel destin, c'est quoi qui parle, c'est le français, je suis d'accord. La vie, c'est ce qui arrive lorsqu'on prévoit autrement. Donc, Chili, Belgique, temporairement, dans votre musée de Paris, les choses ont fait que ton destin est passé des Belgiques. C'est un grand artiste, peintre, et tu recours d'avant, c'est une catastrophe de jeunesse, manière que veillé, malheureusement, au cinéma, c'est ce cours, on s'est les institutions kabyles, avec la valeur. Le kabyle, c'est un mélomane, il aime l'art, il aime la beauté, il aime le chevahan, tout d'œuf, il aime le tzedek, il aime la propreté. Et c'est l'essentiel, les institutions kabyles. Oui, mais à chaque jeune, il y a un Chili. تقشوش تنقعات دي الزوري دي الشنا دي لا بانتور وهاي ما كيتولي ما كاو كي تولي تعدى يا ابو بكر كي كاين دي زيماج دي بانتور دي زيكسبوزيت كما كا وهاي اتصايد دوق سنه سنين امشي كي قبل السينما ابو بكر حمسي يعني دوتون بلوس سعر ولد مثلا تنزور الشنا كاتب ياسين وقيلا كيسياخم Sénat, donc tout de suite, j'ai commencé en Belgique. C'est moi qui ai fait connaître la cause berbère, mazia, en Belgique. J'ai commencé à chanter et tout de suite, tout de suite, dans les jours qui arrivaient, j'étais invité par la presse. Alors la télévision, la radio belge, les journaux. À chaque fois que j'étais invité, c'était, c'est quoi la mazérité, c'est quoi la chanson kabyle, ils étaient au courant, hein, c'est l'indictement, les kabyles étaient quand même, ils étaient martyrisés, etc. Donc, j'ai commencé à faire connaître cette culture, non, par l'histoire, par ce qui se passait et tout, mais aussi par la chanson, parce que j'avais mes chansons, j'avais déjà, 12, même plus de chansons, donc je pouvais donner des récitals, etc. Et tout de suite, j'ai été voilà, pris en charge par des organisateurs de spectacles. Alors, des petites salles, mais après, je faisais les plus grandes salles ici à Bruxelles. Hein. J'étais invité pour Ramadan, Atas, ce qu'on appelle l'effet de solidarité. C'est-à-dire que j'allais chanter pour la cause des immigrés, pour la cause des femmes battues, contre le nucléaire à l'époque. Il y avait des manifestations, des chantiers contre le nucléaire. J'ai chanté pour des projets en Afrique qui étaient menés par Oxfam Belgique. Donc, Chenard, j'avais 3, 4 concerts par semaine. À l'époque, c'était quelque chose d'immense. Et par la même occasion, il n'y avait pas un jour où j'avais pas un article de presse dans le Soir ou la Libre Belgique, ou là, non, là, dans la télévision. D'ailleurs, sur YouTube, j'ai mis quelques reportages et tout de l'époque, hein, déjà à la fin. Donc, la Belgique m'a ouvert les portes
des figures. Maintenant, j'ai découvert quelque chose d'extraordinaire, qui aime la diversité, qui aime l'universalité, parce que le problème d'un artiste qui travaille, qui fait de l'art, il n'a pas cette ouverture vers le monde extérieur. L'art, une kikarase, si les Belges ou les Français ou je ne sais quelle population vient s'intéresser à ma culture, il faut que moi d'abord je m'intéresse à leur culture et après ils vont venir. Et c'est ce que j'ai fait. En bas, je suis tombé dans cette diversité qui est Bruxelles à l'époque, qui était des groupes de musique latino-africains. Il y avait un Brésilien. Je baignais dans les musiques du monde. C'était une école extraordinaire. Et quand on se baigne dans des cultures du monde, on a qu'une idée dans la tête. On est pour l'ouverture, on est pour l'entraide, on est pour la solidarité. On est dans l'égalité, on se voit avant tout comme des humains et non comme des nationaux, etc. Erna, d'ailleurs, il ne faut pas oublier l'Ukrainien. La plus grande population, c'était les Marocains. Donc j'avais un public, parce qu'à l'époque, et on était 10 000 Algériens. J'avais un public, qui était fier. Il m'aimait beaucoup, il m'adorait. D'ailleurs, j'ai fait Tawa Moussem, le grand festival du Moussem. C'est un festival contre la politique nihiliste du Maroc. J'ai fait le Moussem dernier, j'ai fait le Moussem en Allemagne et j'ai fait le Moussem en Hollande. Donc, j'avais un public mazéran et en même temps, les Africains, les Belges, tout ça, aimaient beaucoup. Achoura, ils aimaient la chanson kabyle. Parce que on a su l'harmoniser, la chanter autrement que si on la chantait mot a cappella. D'ailleurs, toujours, ils nous disent toujours, on dirait de la chanson bretonne. Oui, c'est vrai que si on entend Alain Stivell, qui est là, il y a des chansons, des musiques irlandaises, marrantes, c'est du kabyle, les mélodies, etc. Donc, voilà. Et puis d'ailleurs, en bas, donc j'ai fait beaucoup de tournées, je n'arrêtais pas de jouer Solidarité, etc. J'ai fait un deuxième album. Donc là, j'ai composé, etc. Et j'ai eu mon parolier, qui est Ahmedou Maziz. Tout le monde le connaît, il était de la chaîne à Alger, puis il a été à Radio Soumam et tout. C'était mon parolier attitré. Il s'est dans la Belgique et on a travaillé. Donc, pour le deuxième album, je lui ferai donner les mélodies que, soit que je composais, soit une musique. Je faisais beaucoup d'arrangements, ça me faisait les paroles. J'ai fait un deuxième album et j'ai continué toujours à chanter. Tout. Ensuite, j'ai fait un troisième album. C'était en quelle année le deuxième album? En 95, je crois, j'ai fait le Tamara di Kourari, en 95. Là, un peu avant la Harkarbe. J'ai fait deux albums, Tamara di Kourari. C'est là que je chante Salamo, c'est Zénet, Tamara di Kourari. J'ai fait un troisième album, que j'ai autoproduit. C'est moi qui l'a réalisé, etc. La chanson me prenait beaucoup de temps parce que j'étais moi-même mon propre manager. J'avais pas un manager et tout. Et quand il fallait préparer les concerts en Belgique, ça va. Mais quand moi j'ai joué en Suisse, j'ai joué en Hollande, beaucoup en Hollande d'ailleurs. Ce qui fait que il faut préparer les voyages et tout. Et ça a commencé à me être fatigué, puis par les musiciens et nous, ils étaient un peu, on est à Dessin, ils laissent l'hôtel, le mec là, et puis ils montent sur scène. Et tout le reste, c'était moi qui devais m'en occuper. La chanson Kabyle a eu beaucoup de succès ici en Belgique, comme je dis, que j'étais un artiste connu et reconnu,
Et puis, après, mais c'est vrai, il n'y a pas que la chanson Kabyle, ça a des mouchoirs. Donc, je fais un retour dans mon enfance, une claire de. Les contes de Mestier, quand elle nous racontait pendant la guerre, tout ça. Et j'ai récolté, j'ai fait ce qu'on appelle un carme. J'ai récolté tout le temps la même chose, en m'appelant, quand j'allais en vacances, mes sœurs, mes grandes sœurs, tout ça. J'ai récolté des contes. J'ai lu le livre de Paul Samrouche, le grain magique, il y avait des contes. Et Kélan, je suis quelqu'un qui aime. J'aime l'imagination, j'aime écrire aussi, inventer des contes. Donc j'ai inventé aussi deux contes et j'ai fait aussi, j'ai retrouvé un album 33 tours, Contes berbères de Kabylie, par Hamsi Bouk. Donc ils disent qu'il y a 33 tours tout de suite, là. J'ai été invité donc par la presse, etc. Hermès, il est rentré dans les écoles belges. Donc les Belges, les enseignants disaient... On apprend nos enfants tous les contes du monde, sauf les contes de Mazra, et donc ça tombait très très bien. Et les enfants, surtout Arash le Nazir en Maroc, ils étaient fiers de dire nous aussi on a des contes. Même si une chérop née d'un jour, née d'Ichmdi ou née d'un ancien, c'est de l'album, il y ich ma chefot ki raha sa sur le tableau il cherche pour trouver une madame nous aussi on a des comptes voilà tac et donc pour faire un carme donc ça m'a pris beaucoup de temps de beaucoup à tout parce que j'étais invité aussi à parler des comptes comment ça se passe hein. j'ai fait des journaux télévisés de la RTBF pour présenter ce disque hein. J'ai fait des journaux, j'ai fait des radios, des émissions de télévision. La RTBF a lancé un concours à partir d'un de mes comptes, un concours de dessin. Donc, il y a beaucoup de... Voilà, les Belges, d'énerve. Pourtant, ce que je faisais était berbère, et kabyle. Eh bien, quand je suis de Karn, M. Hamsi, restez comme vous êtes. Faites continuer à nous divertir, à nous faire aimer l'art par l'art que vous faites. Voilà, ils ne m'ont pas dit de devenir belge et de faire la peinture, de peindre le Manneken-Pis sur l'Ordre-Ranani, de rester ce que vous êtes. Ils ont remarqué que les richesses des autres, c'est quelque chose, c'est une richesse aussi pour eux. Et donc, c'est comme ça que ce disque aussi il a eu beaucoup de succès. Ben, sinon, j'ai pour la première fois, mon premier tableau 13, je voulais terminer la pochette, donc dessiner la pochette. J'avais une voisine, qu'est-ce qu'il faut faire? Mais Hamsi, il faut prendre des pinceaux, de la gouache, voilà comment. Eh bien, je me suis mis à peindre la pochette du 33 tours, qui a eu un succès. C'est pas grand, mais les gens disent, mais Hamsi, tu peins bien. J'ai commencé alors à peindre tout doucement, tout en continuant la musique, à chanter, à faire des festivals et tout. Mais je commençais à être fatigué par, en plus, cette dynamique. Moi, je donnais beaucoup. C'est-à-dire que j'acceptais énormément de chanter. Je disais, payez mes musiciens. Moi, donnez-moi à manger, payez l'hôtel, l'essence. Et j'ai beaucoup chanté gratuitement. Ce qui fait que sur le plan financier, à un moment, j'étais un peu lâchard, donc j'ai dû arrêter la musique. Banas, la peinture, c'est quelque chose qui ne coûte rien. On prend une feuille, on est avec soi-même, on est dans son lieu, dans sa demeure, et on dessine. Et donc, je me suis mis à peindre. Et petit à petit, des gens... mon entourage voyait un peu ce que je faisais, m'encourageait jusqu'au moment où j'ai fait ma première exposition. C'était en haut, une exposition quand même. De toute façon, c'était vers 98 à Cannes, peut-être que j'ai commencé à exposer, à arrêter la musique et faire des expositions. Donc les gens sont venus à l'exposition, il y a même qui ont acheté. Donc je me suis dit, oh,
c'est formidable. Mais il y a aussi ce qui est extraordinaire, qui sur scène, quand je chantais, avant de chanter, j'expliquais. J'expliquais mes chansons. Pour ceux qui ne comprennent pas le kabyle, comme mon public était étranger, presque étudié, je parlais beaucoup de la kabylie. Donc, je devenais historien, ethnologue. J'expliquais la kabylie, la chanson, les traditions. Et puis, c'est la même chose pour la peinture. Quand ils venaient voir une scène, un thème, parmi c'est quoi ça, le mariage, donc je devais leur expliquer comment ça se passait le mariage. Si c'est le thème du souk, eh ben, il fallait expliquer le thème du souk. Et donc, je deviens là aussi, quelque part, ethnologue, historien, géographe aussi, parce qu'il fallait situer aussi le Gaïa par rapport à Tizi Ouzo, etc. Et j'étais tout de suite, mais la peinture m'a tout de suite en parle, m'a tout de suite ouvert les portes, là aussi, la presse, la télé, tout ça. J'étais le seul peintre amazigh ici en Belgique à être reconnu et à faire ce tableau. Donc, je suis resté dans la peinture. Et puis, tout doucement, j'ai quand même. On m'a appris quand même, c'est quelque chose d'extraordinaire. Faut pas oublier que Bruxelles, c'est la capitale de l'Europe. Beaucoup de gens qui l'oublient. Eh ben, on m'a appelé parce que, mais juste avant, j'ai fait aussi beaucoup d'humanisme. J'ai monté une opération internationale en faveur de la paix qui s'appelle Les Mains de l'Espoir. Et il y a eu 82 pays qui ont participé à mon projet. J'ai fait énormément, énormément. J'ai participé à des ateliers, mais j'ai été dans les écoles, j'ai été dans les prisons où j'ai fait dessiner les détenus, leurs enfants à travers le calque de leurs mains. Je leur demandais d'illustrer et d'écrire un message de paix avec des handicapés, avec des personnes âgées, avec des sans-papiers. J'ai beaucoup, beaucoup organisé des journées mondiales de la paix. Et on devait se rendre, je devais me rendre aux États-Unis, à l'ONU, pour déposer une requête avec quelques enfants venus de pays en guerre, déposer une requête pour que la journée mondiale de la paix soit stabilisée. Parce que elle était à l'époque fêtée le troisième mardi du mois de septembre. Donc, c'était pas une journée stable. Il devait partir, malheureusement, il y a eu en 2011 des attentats nerfs, ce qui fait que 6 jours avant, on devait y aller, il y a eu des attentats, le voyage a été annulé. Donc, voilà. Heureusement qu'il y avait la peinture des expositions. Et puis, un peu plus tard, donc, le ministère des Transports m'a appelé pour choisir, ils ont choisi que ce soit les œuvres, les mains. Donc, j'ai fait une grande collection de mains, les mains de l'espoir, pour illustrer une station de métro qui est toute près de la gare du Midi, la station de Montmartre. Donc, ce n'est pas donné à n'importe qui. C'est un projet que l'on. À l'époque, il y avait 18 bouches de métro. Et donc, il y avait Folland, il y avait des grands artistes belges, et moi parmi eux, mais ma joie, mon plus grand plaisir, c'était de voir que dans cette station, il va y avoir des. Parce que les mains c'était avec un graphisme berbère, les motifs berbères. Je voulais aussi un peu les sortir de la tapisserie, des meubles, etc. Et trouver d'autres moyens de les faire voilà, partager pour qu'on les voit. Et donc, c'est pour ça que j'ai fait des mains en utilisant ces graphismes. Et de dire que ça va être une vitrine à vie, hein. Donc ça reste jusqu'à la fin. Il y a beaucoup de gens, surtout qui viennent de la gare du Midi. C'est la gare internationale qui vient d'Angleterre ou là je ne sais pas où de France ou d'Allemagne, etc. Ils vont passer par la station de Monet et ils vont voir l'illustration des mains de l'espoir, les illustrations de dessins Kabyle, Mazir. C'était pour moi un très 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 grand honneur et pour aussi d'ailleurs les Bruxellois, etc. Et puis après, donc toujours dans mon
dans la reconnaissance, j'ai connu la ministre de la Culture, Fadila Lalanne, qui à l'époque m'a connu quand je militais à Paris d'Annecy. Moi, j'étais dans une association qui venait travailler avec les enfants sur le thème de l'accueil et tout. Et ma Zarot, elle est devenue ministre, donc elle m'a pas oublié. Elle m'a beaucoup aidé, elle m'a dit, voilà, j'aimerais qu'on te donne une décoration, très grande distinction, donc pour être chevalier de l'ordre de la couronne. Donc c'est quelque chose qui se fait pas comme ça. Elle propose, mais après ça doit passer par des ministères, le ministère des Affaires étrangères, et c'est le roi en personne qui décide si oui ou non on me donne cette distinction. Eh ben, le roi a accepté, et le jour même où je devais recevoir ma distinction, on s'est aperçu que c'était pas chevalier de l'ordre de la couronne, mais c'était officier de l'ordre de la couronne. C'était une distinction supérieure. C'est-à-dire que le roi, quelqu'un m'a dit, sûrement, quand il a eu le dossier UNO, il me connaît, parce que je passais à la télé et tout, il sait mon travail. Donc, il m'a donné cette distinction. Et pour ton information, là, en ce moment, la nouvelle ministre aussi est en train de faire les démarches pour que j'ai encore une distinction encore plus haute. Donc, comme on dit, je n'ose pas dire. Eh bien, les Belges me félicitent, m'honorent, me donnent des distinctions.